Cześć, siemaneczko, moi kochani widzowie. Dzisiaj my są jak zwykle, no nie tak jak zwykle, ale już my tu byli. Ciekawe kto poznał. Kajmy są. Lodówka. Lody. No to kaj by my mogli być. Są my u pana Janusza i dzisiaj będziemy działać, ale kurde tu kusi dobroci. Także panowie, będziemy działać. Działamy. To dzieło. Działamy. Havana, unana. Havana, unana. Half of my heart is in Havana, unana. He took me back to East Atlanta, na na na. Oh, but my heart is in Havana. There's something that is manners. Havana, unana. He didn't wake up with a how you doing. He said there's a lot of girls I can do it. I knew him forever in a minute. And Papa says he got my love in him. Havana, unana. Half of my heart is in Havana, unana. He took me back to East Atlanta, na na na. Oh, but my heart is in Havana. There's something that is matters. Havana, unana. He didn't wake up with a how you doing. He said there's a lot of girls I can do it. I knew him forever in a minute. And Papa says he got my love in him. He got me feeling like ooh, I knew it when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like ooh, and then I had to tell him I had to go. Spokojnie, zrób to, że tak powiem, intymnie po swojemu. No i to już bez tego grania. W sensie taki wiesz, no, że tak możesz się trochę zapomnieć. W sensie, że nie musisz mi tutaj tak dokładnie wiesz, coś takiego. Nie przejmuj się, no. W takich warunkach to można pracować. Super. Dzięki. Nie trzeba było właśnie. Grojby czy? No to wiesz, te błyski będziesz miała siebie, coś, Możemy spróbować, możemy spróbować. Ale to zrobimy trochę tak, nie wiem czy siebie kameruje, czy nie siebie. siebie. Dobra, zaraz. Możesz sobie to bardziej z przodu dać, żeby mieć więcej... O! Nie ma aż takiego efektu, bo ja też nie dodałem. Super. Wow! Oświecono! Professional! Nie, to nie zrywamy. Chyba nie. No i co? Czy mam coś między zębami? Nie. Oho. I poważna mina teraz. Poważna mina. O, poważnie mi na Poważna mina. No, ole. Jezu, to nie umiem takiej miny. Ja nie umiałam zrobić poważnych min. Ja nawet jak tak dzieci by tak krzyczeć, to ja nie będę umiała zrobić poważnej miny chyba. Tak, nie wiem. Super. No. Tak jest, no. Też możesz to zrobić, też możesz to zrobić. No, aha. Tak jest. Super, fajne. No i podrzuć to, rzuć tym we mnie. Tak jest, tak jest. Super. Trzeba mieć czym ciepać, żeby No, teraz spróbuj rzucić we mnie kulką loda. I rzucaj pomału, pomału. No i ja, dobre. Dobrze. Jeszcze raz? Jeszcze raz. Pomału.
Okej. Tak jest, super. Wyglądasz teraz jak taki wielki pająk w ptaku. A teraz stań z boku, bokiem do mnie i zrób lornety z nim, dobra? No. Tak, widok do... super. Daj oczy nie od oczu, żebym widział twarz twoją. O, coś nie dam rady, nie dam rady. Nie. Tu się kręcą materiały na 2 fronty. Zdjęcia, kamery. Tak tu idzie pracować. Kochani widzowie. I teraz nie wiem, co mam gadać, bo ja się już tak troszeczkę rozstroiła. Lody mi tu woniają, zdjęcia mi tu robią. Jak ja tu mógł żyć? Jak ja tu mógł nagrywać? Jeszcze nic nie widzę tu. A ważne, że mnie widzą chyba. Tak jest, bardzo fajnie. A, super. Chcesz zobaczyć? No pewnie. Oglądamy. To jest kamerka. Tu się dzieją czary. Ale z leka. Czary z mleka. Mleczne czary. You said there's a lot of girls I can do with. I knew him forever in a minute. And Papa says he got mad in him. He got me feeling like. Przygoda dzisiaj była fajna, szybko przeleciało. Nie wiem, czy się nadaje, to się wszystko okaże z czasem. Za pora dni będziemy widzieć efekt. O jest. Agata i zdjęcia. To jest połączenie bardzo takie udane. Ja. Kolejny pierwszy raz na tym kanale. Także zapraszamy, obserwujcie, bo ciekawe rzeczy się dzieją. Agata zawsze proponuje dobre i niespodziewane rzeczy. Ja, richtig. Takie niespodzianki. A co my tu dzisiaj mamy? Sorbet cytrusowy, czekoladowe, kokosowe, oreo piwne, śmietankowe, zielona mięta, sorbet truskawkowy. A to co jest? Toroncino. A, O, migdały, miód. to jadła. Mango z pomarańczą, sorbet jagodowo-truskawkowy. Jaki czarny. Jerunie. Krówka rabarbar truskawki. No pięknie. Nic, no jeść. Ja zjadła dzisiaj 4 gałki lodów. I shake. I shake. Jo. Nasz jogurtowy shake. Tak jest. Bo co naturalne, to dobre. A jak widać, pyszne lody Brawita 100% naturalne. Dobra, to już trzymajcie się ciepło. Na razie, do następnego razu. Niebawem na Instagramie obejrzycie, jak to wyszło. Coś tam dodam, albo nie dodam. Dajcie znać w komentarzu, czy dodać, czy nie dodać, czy się nadaje, czy się nie nadaje. No, ale tak skromnie bych prosiła, tak skromnie. Dobra, na razie, trzymajcie się ciepło.